สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะตั้งใจบน database ของเราครับและ database ติดตั้งอย่างไร setup อย่างไรและติดตั้งกับ express อย่างไรข้างใน backend ในโปรเจกต์ของครั้งนี้ผมจะใช้ cloud database ใช้งาน Mongo DB และจะใช้ Mongo DB hosting in the cloud so วันนี้เราจะตั้งใจบนติดตั้ง Express ถึง MongoDB และใช้ hosting ของ MongoDB ข้างใน Cloud ไม่ต้องติดตั้ง MongoDB บนคอมพิวเตอร์ของตัวเองจะใช้ Cloud Instance so มาถึง mongodb.com/cloudatlas or just regular mongodb.com and we'll come to the Mongo website ทีนี้จะถ้าเราอยากอ่านเกี่ยวกับ MongoDB คืออะไรใช้งานอย่างไรมี documentation ทั้งหมดที่นี้ด้วยครับและมี setup ติดตั้งcloud instance ที่นี้ด้วยครับและวันนี้ไม่ตั้งใจบน documentation แค่จะตั้งใจบน try for free so คลิกที่นี้ได้ครับและเราจะใช้ atlas ที่นี้ครับ so try for free และมีหลายทางเลือกมี Atlas DB as a service หรือ MongoDB as a service เราจะใช้นี้และถ้าเกิดว่าอยากติดตั้งกับคอมพิวเตอร์ของคุณเองได้ครับใช้ MongoDB on premise ใช้ community server อันนี้คือ option คือ free ใช้ brew install แต่ว่าในอนาคตจะแสดงว่าใช้ community server แต่ว่าวันนี้ใช้ Atlas และหลังจากนั้นใช้ sign in get started และ your company optional fill out all of this และหลังจาก get started ผมทำนี้แล้วและมี login แล้วหลังจากจะ log in จะมี page ดูแบบนี้ครับมีวิธีการเพื่อ create database or build a database และมีวิธีการแสดงว่าใช้ project ของเรามี organization ของเราและมี cluster ของเรา so ทีนี้ผมจะตี build a database ทีแรกเราจำเป็นต้องติดตั้ง database ของเรา so build a database ทีนี้มี serverless อันนี้คือแพงสุดแต่ว่าไม่ได้ใช้ serverless ไม่ได้ใช้ dedicated เราจะใช้ shared อันนี้คือเพื่อเรียนเกี่ยวกับ MongoDB so ไม่มี credit card มี sample datasets และถ้าว่าเราอยากใช้ upgrade ถึง dedicated หรือ serverless ได้ครับ so อันนี้คือ free ไม่ต้องใช้ credit card create ที่นี้ได้ครับและที่นี้จะเขียนว่า create a shared cluster โอเค cool เราจะใช้ free shared cluster อันนี้คือทั้งหมด default ถ้าเกิดว่าใช้ North America or Oregon แล้วแต่คนถ้าเกิดว่าอยากใช้ Singapore แล้วแต่คนผมจะเก็บข้างใน Northern Virginia ใช้ AWS ก็ได้ครับและทั้งหมดอื่นๆไม่ต้องเปลี่ยนไปอะไรแค่อันนี้คือทั้งหมด default และข้างหลังผมจะตี create cluster ที่นี่ alright perfect so create cluster และหลังจาก create cluster อันนี้จะแสดงแบบนี้ครับ your cluster is being created very cool โอเคจำเป็นต้องติดตั้งทั้งสองสถานที่อื่นที่แรกมี database access และมี network access so ที่แรก database access จำเป็นต้องสร้าง user ของเรา so create a database user จะมี user จะมีpermission ให้ database นี้ so we're going to create a password authentication method ไม่ได้ใช้ certificate ไม่ได้ใช้ AWS identity access manager แค่ใช้ password ที่นี้และที่นี้ผมจะแค่เขียนว่าspot works และ enter password auto generate ที่นี้ก็ได้และ copy นี้ก็ได้ครับ so copy password นี้ได้และข้างใน project ของเราครับผมจะ save password ของเราข้างใน project so we want to make sure that we save this or auto generate อีกครั้งในอนาคตได้ครับแล้วแต่คนแต่ว่าข้างใน MERN Express intro or MERN Mongo intro ผมสั่ง folder ใหม่เรียกว่า MERN Mongo intro ผมจะสั่ง folder touch Mongo password และข้างใน MERN Mongo intro มี Mongo password paste ที่นี้ได้ครับและเราจะ copy นั้นในอนาคต alright so add user ข้างหลังมีตี add user ที่นี้ตี add user และที่นี้มี spot works no worries about any of this read write any อันนี้คือสำคัญมากที่สุด read write any database อันนี้คือมี
permission ให้ or เพื่อread และ write ถึง database ของเราครับและล่าสุดจำเป็นต้องเพิ่ม network access so จำเป็นต้องเพิ่ม IP address และทีนี้เราจะใช้ allow access from anywhere we have a zeros route here และแค่นั้นครับ and confirm so เพื่อโครงการของเราไม่เป็นไร we'll access it globally we have a password and that's it so ใช้นี้อย่างไรครับ Okay, so while this is setting up, จะไปถึง Visual Studio Code และข้างใน Visual Studio Code มี MERN Mongo Intro folder ที่นี้ครับมีแค่2 folder ยังไม่ทำ npm init so ข้างใน folder นี้ผมจะเขียนว่า npm init -y จะมี package json จะมาที่นี้และหลังจากนั้นผมอยากติดตั้ง2 package ครับผมจะติดตั้ง express ที่เด็กและ npm install express และใช้ package เรียกว่า mongoose so mongoose เป็น package ติดตั้งกับ database alright so ติดตั้งทั้ง2 package นี้ครับ express และ mongoose และหลังจากนั้นมี node modules มี package lock.json มี package json cool ผมจะสั่ง make folder or make directory backend และข้างใน backend ผมจะมี server.js so ข้างใน server.js เราจะติดตั้ง express server ของเราครับ so มี const express equals require express และ const app equals express และเราจะใช้ port ในสถานการณ์นี้ const port 5,000แล้วแต่คุณ 5,000 3,000 4,000แล้วแต่คุณครับและ app.listen on port และเราจะ console log console.log server started on port alright วิ่งนี้ได้ครับวิ่งนี้อย่างไรจะไม่ต้องเปลี่ยนไป package json และข้างใน package json เราจะลบ test ที่นี้และจะเขียนว่า dev และข้างใน dev เราจะเขียนว่า node และจริงๆเราอยากใช้ node mon oh no node mon มาจากที่ไหนจำเป็นต้องติดตั้ง node mon so ข้างหลัง npm install node mon down here npm install node mon okay cool node mon ติดตั้งแล้ว and we should be able to see nodemon let's reload the package oops don't save and go back into package json there's nodemon all right perfect so เปลี่ยนไปนี้ได้ครับ so we'll do dev let nodemon backend /server.js perfect so ถ้าเกิดว่าเราวิ่ง server นี้วิ่งนี้ได้ครับ so npm run dev และมี MERN Mongo intro dev nodemon backend serverและ server started on port 5,000 hey pretty good sign so เราติดตั้งทุกตองข้างใน express.js และทั้งหมดเอื่นแล้วครับ so all of our backend is set up correctly okay ตอนนี้เราอยากติดตั้งถึง database ของเราถ้าเรามาที่นี่oh cool มี database ที่นี่ติดตั้งที่นี่อย่างไรครับ so มี connect ที่นี่ครับ so เราจะไปถึง connect ที่นี่และ connect ที่นี่จะแสดงว่าเราใช้ MongoDB shell ไม่ใช่ shell เพราะว่า shell จะมีวิธีการอื่นเราใช้ connect application to our cluster so เราอยากเห็นว่าที่นี่มีใช้ node.js และถ้าเกิดว่ามีภาษาอื่นใช้ภาษาอื่นได้หรือใช้ version so we can do 3.6 or later and we'll have a different way to connect มีติดตั้งวิธีการอื่น so ข้างใน project ของเราอยากใช้ node.js และ for or later และมีทั้งหมดนี้แต่ว่าข้างในนี้ไม่ต้องใช้ทั้งหมดนี้ถ้าเกิดว่าอยากใช้ include full driver code หรือไม่ใช่เราจริงๆอยากใช้แค่ const URI และเราจะใช้ const
client so ใช้ทั้งสองนี้ครับ alright so ข้างใน Visual Studio Code มี package ผมจะลบ server ที่เด็กและจะสร้าง folder database ข้างใน backend so make their backend database และมี database folder ข้างใน backend และจะสร้าง folder file db.js backend database db.js so ข้างใน db.js จะใส่ข้อมูลที่นี่ so ข้างใน URI มี URI ดูแปลกมาก MongoDB plus srv ไม่ต้องคิดเกี่ยวกับนั้นมี username แล้วเพราะว่าเราใช้ username spotworks และข้างใน password มาจากที่ไหนตอนนี้แค่เพื่อ demonstration ผมจะ copy password จาก Mongo PW ผมจะแสดงว่า harden นี้อย่างไรครับ so we're just going to pop this password in get rid of the ไม่ต้องใช้ carrots less than greater than ใช้ password ธรรมดาแบบนี้และสำคัญมากที่นี่เขียนว่า my first database เปลี่ยนไปนี้ด้วยครับ so เปลี่ยนไปถึงอะไรครับเปลี่ยนไปถึง project 0แต่ว่าไม่ได้ใช้ project 0ใช้ project name อื่นใช้ let's change this to my learning project or Spotworks project Spotworks database แล้วแต่คุณครับใช้คำศัพท์อะไรก็ได้ข้างในนี้ save ได้และข้างในนี้ case สำคัญมาก so copy that และใช้ข้างในนี้ my first database เปลี่ยนไปนั้นถึง Spotworks database alright so มี Spotworks database ที่นั่นครับ save นี้ได้โอเคสำคัญมากข้างในนี้เราใช้ Mongoose คืออะไร so Mongoose getting started Mongoose documentation ที่นี่ Mongoose version เราจะใช้ async function คล้ายๆกันนี้ครับและเราจะใช้ไม่เหมือนแบบนี้เราจะเปลี่ยนไปนิดเดียวนิดหน่อย so เราจะใช้ await function so เราจะสร้างfunction ที่นี่ข้างหลังjust on function let's get some more space all right so const connect to database และเราอยากใช้ async function so เขียนว่า async ไม่มีอะไรข้างใน function และหลังจากนั้นจะสร้างข้อมูลนี้ครับ oops let's grab both of theseใส่ทั้งสองข้างในนี้และอันนี้คือ async function เราอยาก wait นี้ครับ await และไม่ได้ใช้ Mongo client เราจะใช้ Mongoose connect so แค่นั้นครับ so Mongoose connect มาจากที่ไหนครับ const mongoose equals to require mongoose perfect และหลังจากนั้นอันนี้มาจาก MongoDB มาจากที่นี้เพื่อ project settings ถ้าเกิดว่าเราจะไปถึง connect ที่นี้มาจากที่ไหนมาจาก connect to application และมาจากที่นี้ so these are the options to connect so มี await new Mongoose connect และมี URL parser and unified topologies ก็ได้ครับและเราอยากใช้ข้างใน try catch block ทำไมครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาเราอยากรู้ว่าถ้าเกิดมีปัญหา connect ถึง database ของเราครับ so มี try catch ใช้ทั้งสองข้างใน try catch และหลังจากนั้นมี error ถ้าเกิดว่ามี error response.json or console.log problem connecting to DB และจะ print error แบบนั้นเพื่อตัวนี้และหลังจากนั้นถ้าเกิดว่า connect ถูกต้องครับ console.log client และเราจะเห็นว่าเราจะตอบอะไรจากที่นี้และเราอยาก export นี้ so ถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ function นี้เราจะเรียก function นี้จาก server.js so ข้างใน db.js เราจะแค่
module.exports equals to connect to database แค่นั้นครับ so มี mongoose แล้วและมี const URI อันนี้ link มาจากที่ไหนครับ link จากที่นี่เราเปลี่ยนไป password ถึง password ของเราเมื่อไรเราสั่ง user และเราเปลี่ยนไป my first database ถึงชื่อของ database ของเราในสถานการณ์ของเรามี Spotworks database alright cool และหลังจากนั้นเราจะใส่ทั้งหมดข้างใน async function และใส่ข้างใน try catch block alright cool และข้างใน server JS จะ import connect to database แบบนี้ข้างบนมี import แล้วครับและผมจะ wing function แบบนี้ so ถ้าเกิดว่าเราจะ wing function นี้ข้างในถ้าเกิดว่าผมจะ npm install or npm run dev ที่นี้ยังไม่ save ที่นี้แค่ wing ไปที่นี้มี server started on port 5000 so ตอนนี้ผมจะแค่ save นี้ and we'll see what happens hopefully no errors and perfect hey this is a good sign อันนี้คือดีมากเพราะว่ามีติดตั้งแล้วมี connection string ที่นี่มี connection ถึง cluster ที่นี่ครับ so เราติดตั้งถึง cluster นี้ so connect to database ถูกต้องแล้วข้างใน db.js เราเขียนว่า connected to MongoDB so เขียนว่า connected to MongoDB และ connected ถึงที่ไหน connection.host ผมอยาก print นี้ครับ so save นั้นแล้วและที่นี้มี connected to MongoDB cluster นี้ถูกต้องครับถ้าเกิดว่ามีปัญหาจำเป็นต้องรู้ว่า or check ถ้าเกิดว่ามีคำศัพท์ new if we got rid of the word new here we might not be able to connect we might run into errors so play around with it ไม่ต้องใช้อาจจะใช้ depends so check ถ้าเกิดว่ามี password ถูกต้องครับถ้าเกิดว่าผมจะลบ password นั้นครับและพยายามติดต่ออีกครั้งครับ so let's see what happens มี password error ที่นี่ครับมี bad authentication failed พยายามอ่าน error ลำบากมากเพราะว่ามีหลายข้อมูลและดูไม่ดีและไม่ง่ายเพื่ออ่าน so problem connection to DB Mongo server bad auth authentication failed password ไม่ถูกต้องที่นี่ครับถ้าเกิดว่าเราเก็บปัญหานั้นก็ได้ครับ so bad authentication now we're connected ถ้าเกิดว่าผม misspell or ไม่ได้ใช้ user ถูกต้องครับมีปัญหา bad authentication as well และถ้าเกิดว่าที่นี่มี spelling error กับ Spotworks database oops จะมีปัญหากับติดต่อhey that's weird actually should have been able to connect I think maybe that's going to be a right problem but either way so ติดตั้งกับ database ของเราแล้วครับโอเคตอนนี้โค้ดเขียนแบบนี้ไม่ดีครับเพราะว่าเรามี password ข้างในไฟล์นี้ so เก็บข้างนอกอย่างไรครับเราจะสั่ง env file so ข้างใน backend folder เราจะสั่ง env file so touch backend .env so สำคัญมากมี .env ที่นี้และข้างใน .env มี mongo URI equals ทั้งหมดนี้ครับ and let's make sure there we go copy and there we go ผมจะ copy แบบนี้และผมจะลบทั้งหมด quotes และ ending และลบ quote ที่นี้แค่มี string แบบนี้ครับ and that's it ไม่ต้องใช้ quote อันนี้สำคัญมากเพราะว่าจะมี error ในอนาคตผมจะแสดงว่า error จะมาอะไรถ้าเกิดว่ามี quote แต่ว่าเพื่อตอนนี้ผมจะลบ quotes so มี mongo URI ใช้งานอย่างไรครับ so ใช้งานจาก env อย่างไรครับ so ผมจะลบ URI และข้างในนี้จะเปลี่ยนไป
นี่ถึง .env so ผมจะแสดงว่าใช้ .env อย่างไรครับ .env และมี package manager .env แค่จำเป็นต้องเขียนว่า npm install .env และข้างในไฟล์ของเราใช้ require .env config so ผมจะติดตั้ง npm actually let's do a clear npm install .env so ข้างใน .env จะใช้วิธีการข้างใน server js ใช้ require .env.config และหลังจากนั้น console.log process.env และเราจะเปิดที่นี้และมี process env ที่นี้มีทั้งหมดข้อมูลของ env files ที่นี้ครับและถ้าเกิดว่ามีที่นี้ I always forget is it in the main folder or in the other one let's try that there we go okay perfect มี Mongo URI ขอโทษครับจำเป็นต้องใช้ข้างในใช้ข้างในชั้นเท่ากัน package JSON ใช้มีชั้นเท่ากัน backend ไม่ได้ใช้ข้างใน backend ขอโทษครับใช้ข้างนอก backend ข้างใน .env folder ข้างใน MERN Mongo intro so once that's there ตอนนี้ข้างใน server JS มี require.env config เราผ่านข้อมูลจากที่นั้นถึงที่นี้so we can pass in process.env.mongo URI และหลังจากนั้นข้างใน Mongo URI ใช้คำศัพท์ข้างใน db.js ใช้ URI ที่นี้ครับและไม่มีอะไรที่นั้น and we can then save here and we are good to go connected to the cluster Alright, so successful connection มี URI ที่นี้และติดตั้งแล้วถึง cluster ของเราครับ so how do we know เรารู้ว่าอย่างไรเราติดตั้งถูกต้องหรือไม่ถูกครับเราจะใช้วิธีการข้างในนี้เพื่อexample ข้างใน Mongoose เพื่อสร้าง schema และ model so แค่อยากแสดงว่าใช้ schema และ model และใส่ข้อมูลข้างใน database ของเราครับ so ตอนนี้ไม่มีอะไรข้างในdatabase ถ้าว่าเราอยากเห็นข้อมูลของเราไปถึง browse collections and ข้างใน collection จะแสดงว่ามีข้อมูลคืออะไรข้างในนี่ครับและตอนนี้ไม่มีข้อมูลข้างในนี่อันนี้คือดีมากเพราะว่าเราจะสร้างข้อมูลของเองตอนนี้ so ข้างใน Mongoose มี getting started Mongoose JS docs เราจะใช้วิธีการจาก Mongoose so เราจะสร้างแมวทีนี้มี kitty schema so ข้างใน server JS หลังจากเราติดตั้ง database ผมจะแค่ set timer ทีนี้เพราะว่าเราอยากรอ so this is an example เพราะว่าเราอยากใช้หลังจาก page ของเรา load so หลังจาก5 วินาทีหลังจากจะติดต่อกับ database ของเราเราจะวิ่งไปทั้งหมดข้อมูลข้างในนี่ครับ so ที่เด็กจะใช้ constant kitty schemaและใช้ const แบบนี้ and we're just going to create the table เราจะสร้าง table ข้างใน project ของเราครับ so let's just save this และหลังจาก save มี server restarted on port และ connected to Mongoose และหลังจากนั้นเราจะเห็นว่าข้างในนี้มี refresh ข้อมูลข้างในนี้และมี oh not yet whoops I think ยังไม่เพราะว่าไม่เรียก kitten ขอโทษครับ so ข้างในนี้ยังเป็นต้องสร้าง kitten so new kitten there we go so ทีนี้แค่สร้าง schema ของ model ทีนี้จะแค่เขียนว่า model ควรเขียนอะไรและนี่คือสร้าง kitten instance so ไปถึงทีนี้และเขียนว่า create the schema slash model และ create the table or define the table create a collection or
collection and create a document จริงๆอันนี้คือ document เรียกว่า document so ส่วนมากข้างใน let's flip these around schema model collection table และ document row so ข้างใน NoSQL databases schema คือเหมือนกัน model คือ relational database collection ข้างใน NoSQL database และ table คือ relational database และ document ข้างใน NoSQL และ row ข้างใน relational database so create a data entry point or a row so หลังจากนั้นจะวิ่งนี้อีกครับ and we're going to connect to the database and หลังจากติดต่อกับ database we should be able to refresh and be able to see our data in here and why are we not seeing it is this not running console.log silence let's make sure so connected okay มีปัญหา that's why ขอโทษครับผมลืม import Mongoose or Mongoose ไม่ได้ใช้ Mongoose อะไรข้างในนี้จำเป็นต้องใช้ Mongoose ข้างในนี้ที่แรกครับ so const Mongoose equals to require Mongoose there we go so ที่เด็กผมจะแค่ลบทั้งสองนั้น and we'll just run this one step at a time อันดับโดยอันดับ and make sure we see each step of the way so we can do a console.log kitty schema และข้างในนี้จะเห็นว่า kitty schema ที่นี้ and this is our schema right here มี schema มี object name มีข้อมูลเกี่ยวกับobject types so มีชื่อ name และมี string type และอันนี้คือ default เราเปลี่ยนไปทั้งหมดนี้ข้างใน type ของเราครับผมจะแสดงว่าใช้นั้นในอนาคตอย่างไรครับมี object id จะสั่งอัตโนมัติหลังจากเราจะสั่งschema ของเราและหลังจากนั้นมีข้อมูลเกี่ยวกับsetup ของ schema คืออะไรของ model คืออะไรครับแค่นั้นครับ so far in our database right now ไม่มีอะไรเพราะว่าไม่สั่งข้อมูลข้างในโปรเจกต์ของเรา so หลังจากนั้นผมอยากใช้ definition ของ table ข้างใน project ของเราข้างใน database ของเรา so const or console.log I'm going to get rid of this one that one's a lot and we'll go with schema output this will be our table output or collection output let me kitten let wing none และเราจะเห็นว่าที่นี้ connected to the server และมีทั้งหมด schema output ที่นี้เกี่ยวกับ schema ของเรา or model ของเราและมี table information table ชื่ออะไร output model ที่นี้และเราจะเห็นว่าถ้าเรามีข้อมูลข้างในนี้ and I don't think we're going to have anything there we go we have our database here so it does create the database จะสั่ง collectionผมเรียก database จะสั่ง collection หลังจากเราวิ่งไปนี้ครับ so จะสั่ง model ข้างใน database ของเราและตอนนี้อยากสั่งข้อมูล so ติดตั้ง database ถูกต้องครับและตอนนี้ผมอยากใส่ข้อมูลข้างใน model ของเราครับ alright document output และตอนนี้จะสั่งข้อมูลข้างในนี้ so หลังจากนี้มี document output name silence และมี id มาแล้ว id มาแล้วอันนี้คือถูกต้องครับ so now we go to refresh และเราจะเห็นว่าข้างในนี้มีข้อมูลข้างใน database ของเราครับ and I think I have to do one more step จำเป็นต้อง save silence dot save and that will add the data into our database
and refresh ทีนี้ loading and we have silence ทีนี้มี silence object ทีนี้ครับ so what happened is ทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่เขียนว่า save จะไม่เขียนถึง database so everything up until อันนี้ทั้งหมดข้อมูลที่นี้ทำ local this will be a little complicated but อันนี้คือ local อันนี้คือแค่สร้างถึง model ข้างใน database ข้างใน collection ของเราครับและหลังจากนั้นเราอยากสร้างข้อมูลแต่ว่าสร้างข้อมูล local so Mongoose จะสร้าง id ที่นี้ local id ของนี้และ id ข้างบนไม่เหมือนกันอันนี้แตกต่างไม่เหมือนอันนี้ending in 613อันนี้จริงๆ ending in 2f9 อันนี้เรียกข้างใน or ข้างใน database จริงๆ ending in 2f9 ข้างหลังที่นี้ so what happened is อันนี้คือ local จำเป็นต้องเขียนว่า save so it won't Mongoose won't write to the database until we save the data. Otherwise, this will not write to the database. Okay, so แค่อยากแสดงว่ามี model มีมี schema มี table or มี model มี collection และมี document nomenclature is really weird ตอนนี้ผมชอบใช้ RDBMS และมี models tables และ rows ข้างใน RDBMS แต่ว่าข้างใน NoSQL databases อันนี้คือ schema และใช้ schema ข้างใน collection และใช้ document ข้างใน collection และหลังจากนั้นเราจะ save ข้อมูลข้างใน collection ของเรา so ถ้าเกิดว่าวิ่งไปอีกครั้งครับจะมี objectใหม่ที่นี้ so if we refresh ที่นี้มีคนสอง object ข้างในนี้ so we have object 1 and object 2 และ object 2 ที่นี้ครับ 6d2 มี 6d2 ที่นี้ครับ okay cool so ส่วนมากไม่อยากเขียนว่าแบบนี้ครับ so ทุกต้องวิธีการทุกต้องอย่างไรเพื่อสร้างข้อมูลข้างใน database so วิธีการทุกต้องครับ maker ข้างใน backend ของเราใช้ models และข้างใน models เราจะ touch backend models kitten model or kitten schema .js schema kitten model.js doesn't matter so kitten model.js และข้างใน kitten model.js เราจะสร้างข้อมูลของ model นี้ครับและใช้ collection ด้วยครับ so จะ copy ทั้งสองนี้ control C out of that และใส่ข้างในนี้และจะ copy or จะ import on Mongoose require Mongoose that I should change this to schemas mv backend models to backend schemas and mv backend models schemas kitten model to backend schemas kitten schema there we go kitten schema all right so มี kitten schema นี่ดีขึ้น all right so มีผมจะลบนั้นและลบนี้ด้วยครับและ export module exports kitten so ถ้าเรามี Django คือ class name เราจะ import class so this would be the same thing as import or from from kitten
schema or from kitten.models import kitten อันนี้เหมือนกันจาก Django if this is python/Django same idea so เราจะใช้คำศัพท์นี้เพื่อrepresent model ของเราครับ or schema ของเรา so มีสั่ง schema แล้วใช้ schema ที่ไหนเราจะใช้ schema ข้างใน route so ผมจะสั่ง routes so หลังจากนั้นผมจะ make their routes controllers and should be routes and controllers so มี routes และมี controllers และข้างในmv routes to backend and mv controllers to backend there we go ขอโทษครับใช่ข้างใน backend so let me just get into the backend folder so it's easier และข้างใน backend folder touch routes kitten routes.js และ touch controllers kitten controller.js so มี kitten controller มี kitten routes so ข้างใน kitten controllers จะมี const get kittens มี async function เพราะว่าเราจะใช้ข้อมูลเรียกจาก database ของเราครับ so let's leave it this way first ครับผมจะลบ async leave it this way and let's do a module dot exports get kittens cool และข้างใน routes ของเราครับจะใช้ express ข้างในนี้ so const express equals to require express และใช้ router ข้างในนี้ so const router equals to express dot router และ router dot use or router dot get slash ข้างในนี้ default เราจะใช้ get kittens so module dot exports equals to get or equals to router และข้างใน server เราจะใช้ app.use so ลบทั้งหมด set timeout ที่นี้และหลังจาก connect to database เราจะใช้วิธีการ app.use slash kittens ใช้ kitten route or kitten router so const kitten routes equals to require dot slash routes slash kitten routes so มี kitten routes ที่นี่และมี kitten routes ที่นี่ perfect so ข้างใน project ของเรามี server started connected to MongoDB and we're good to go และเราจะใช้ app kittens so ไปถึงที่นี่อย่างไรครับไปถึงข้างใน get kittens ผมจะแค่ console.log or let's do a quick response.json เพราะว่าจำเป็นต้องใช้ request และ response ข้างในนี้ request response response.json message got kittens okay so ข้างใน postman ของเราจะเปิด postman และมี localhost ใช้ port อะไร port 5000 so เปลี่ยนไปนี้ถึง port 5000 และถ้าจะไปถึง default ที่นี่ผมจะวิ่งและ oh no can't get delete oops can't get there we go cannot get เพราะว่าจะไม่ต้องใช้คำศัพท์ kittens ที่นี่ so หลังจากนั้น hey we got kittens awesome so route ของเราถูกต้องครับและติดตั้ง routes และ controller และข้างในนี้เรียกจาก database อย่างไรครับ so since we are calling from a database we have to wait ถ้าเกิดว่าเราอยาก wait if we are going to wait this has to be an async function okay so async function ใช้อย่างไร async แบบนี้ก็ได้ so there we go และ async await เพื่ออะไรครับ await เพื่อ kitten so เราจะ import kitten เพราะว่าอันนี้คือ model ของเราหรือ schema ของเรา kitten
dot find และตอนนี้ผมจะแค่เขียนว่า find แบบนี้และ console.log or ขอโทษครับ const kittens equals to await find และ console.log kittens so เราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับถ้าเกิดว่าเราจะ send ทีนี้ครับจะมีปัญหาน้อยเพราะว่ายังไม่มี res.send so maybe correct that res.send or res.json kittens hey cool และตอนนี้ผมจะแค่ send and we'll see what happens hey we got a bunch of kittens alright so we've created quite a few เราสั่งหลาย kitten ข้างในนี้ทำไมเพราะว่ามี server ที่นี่วิ่งไปมีหลายครั้ง so this ran a bunch of times until จนถึงเรา comment out แต่ว่าตอนนี้มีหลาย kitten ข้างในนี้ครับและถ้าเกิดว่าเราเช็คข้างใน database ของเราเราจะไปที่นี่ถึง refresh มีหลายสิ่งที่ข้างในนี้ครับ so these are all of our kitten files here a lot of them alright so with that แค่อยากแสดงว่าเรารู้ว่ามี kitten controller และใช้ kitten model อย่างไรครับและเรียกข้อมูลจาก database อย่างไรครับจริงๆเราจะแก้ปัญหา error checking ข้างในอนาคตแต่ว่าก่อนหยุดผมแค่อยากแสดงว่าจะมีปัญหาถ้าเรามี error อย่างไรครับ or error มาที่นี่ครับ so if we go here and add in all of these little symbols quotes and end string here so จะมีปัญหา hopefully this will generate the same errors that I saw before and ถ้าเกิดว่าเราจะไปที่นี่และวิ่งไปlet's make sure we restart the server but pick up the environment variables again and we can get rid of this console log and ติดตั้งกับ database ถูกต้องที่นี่and if we do a send we're still getting it weird let's try one more thing I think if we try to write to the database create kittens and we'll do a new const kitten object equals to name error kitten the kitten dot create and kitten object the kittenแบบนั้น the create kittens let's run this into the server and kitten routes router.post / create actually we can just do this kitten controller get kittens และเปลี่ยนไปนี้ถึง create kittens และข้างใน kitten routes create kittens whoops that should be right yeah there we go และทีนี้เราจะไปถึง post method ที่นี้ post และ send ก็ได้ there we go so this is the error I wanted ผมแค่อยากแสดงว่าปัญหานี้คืออะไรครับ so ผมพยายามวิ่งไปที่นี่ผมพยายามสร้าง error I'm just going to get rid of these little things at the end that I brought in และ save และถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนไป environment variables จำเป็นต้อง restart และ run dev อีกครั้งและหลังจากนั้น send and we should be able to send this correctly and there we go so what happened เกิดอะไรครับ so ถ้าเกิดว่าเราเช็คที่นี่มี error kitten ข้างในนั้นมี error kitten ข้างในนี่ there's silence and here's error kitten ที่นี่ครับ so จะสร้างถูกต้องครับแต่ว่ามีปัญหากับ error ข้างบน so error ที่นี่บนเกี่ยวกับno right confirmed name majority it's a weird error ไม่ make sense เลยครับแต่ว่า error มาจากที่นี่ครับถ้าเกิดว่าเราใช้ quotes ที่นี่ it's a really weird error ใช้ quote ที่นี่และล่าสุดมี comma or colon ล่าสุด
ถ้าเรามีสัญลักษณ์semicolon หลังจากนั้นจะมีปัญหามากครับ so I'm gonna run this one more time and ข้างใน postman send และหลังจากนั้นrestart server npm run dev and connected to the database และวิ่งไปนี้อีกครั้งและมีปัญหามากเพราะว่า no right concerned or no right concern mode named majority แปลกมากไม่เข้าใจทำไม error แบบนี้แต่ว่ามีปัญหากับ environment variable กับ semicolon ล่าสุด so it's a really weird error แค่อยากแสดงว่าแก้ปัญหานั้นอย่างไรครับและถ้าเกิดว่า copy ข้างใน environment variable ไม่ควรมี double quotes ไม่ควรมี semicolon ล่าสุดและมีแค่ใส่ธรรมดาแบบนี้ and then we can start sending data and create correctly so I want to leave it here แค่อยากแสดงว่าเราทำอะไรบ้างทีแรกใช้วิธีการ connect to database อันนี้ process อันดับลำบากมาก so play around with it แต่ว่าล่าสุดแต่ว่าจริงๆหลังจากมี copy จาก connect จาก overview go back to databases และข้างใน databases มี connect ที่นี่และ connect ที่นี่ choose your application และข้างในนี้จะมี2สายจำเป็นต้อง copy ไม่ต้องคิดเกี่ยวกับ client.connect error ไม่ต้องคิดเกี่ยวกับเราจะแก้ปัญหานั้นในอนาคตแต่ว่าตอนนี้มี const URI และ const client ทั้งสองนี้ copy ได้และหลังจาก copy นี้เราเปลี่ยนไป Mongo clientถึง mongoose.connect เพราะว่าวิธีการดีขึ้น so เพราะว่าอยากใช้ mongoose so หลังจากเปลี่ยนไป mongo client ข้างใน project ของเรามี mongoose.connect มี URI มาจากที่ไหนครับ URI เราใช้ const URI แต่ว่าไม่ได้ใช้ข้างใน project จริงๆไม่เคยควรเขียน passwords ข้างใน project file ควรใช้ project passwords ข้างใน environment variable so เปลี่ยนไปถึง environment variable อย่างไรครับใช้ .env อันนี้สำคัญมากมี .env และข้างใน .env จะใช้ variable mongo URI เขียนว่าอะไรก็ได้เขียนว่า blah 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 แล้วแต่คุณและขึ้นกับ you และทีนี้จะใส่จะเขียนว่าใส่ของเราจากที่นี่ครับ so we're going to copy in all of that ข้างใน env variable และหลังจากนั้นเราจะใช้วิธีการ require.env จะไม่ต้อง install package.env จาก npm so npm install.env หลังจากนั้นอ่าน env file ได้ครับ so เรียกว่าอย่างไร process.env mongo URI hey awesome cool และหลังจากนั้น process env mongo URI จะผ่านข้างใน connected database หลังจากติดต่อกับ database ติดต่อถูกต้องครับมี client connection host เรา connected to MongoDB จะเขียนว่าข้างใน console ของเราครับหลังจากนั้นเราติดตั้ง database เราอยากสร้าง route ถึงอ่านข้อมูลหรือเขียนข้อมูล so ข้างในสถานการณ์นี้เราอ่านข้อมูลและอ่านข้อมูลไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าเราพยายามเขียนข้อมูลมีปัญหา so แก้ปัญหานั้นแต่ว่าก่อนนั้นอยากแสดงว่าใช้วิธีการของ schema so ข้างใน schemas folder เราเขียนว่า schema ของitem และข้างในสถานการณ์ของเราใช้แค่ field string so ถ้าเราเปลี่ยนไปถึง Django มี class kitten ดูแบบนี้คือ models.model และข้างในนี้จะมี name equals to models dot char field และอันนี้ character field และ max length ถ้าเราจะใช้ทำนั้นทำได้แต่ว่าอันนี้จริงๆ models dot char field ดูเหมือนกันแบบนี้ and then มีอันนี้วิธีการข้างใน settings file installed apps และเขียนว่า kitten
และหลังจากนั้นจะมี migration จะติดตั้งข้างใน database so อันนี้ใส่ข้างใน database หลังจากเราจะเขียนว่า schema และหลังจากนั้นจะมีวิธีการของใส่ข้อมูลหรือเรียกข้อมูลเราใช้วิธีการ find และเราใช้วิธีการ create so วิธีการ create มีปัญหาถ้าเกิดว่ามี environment variable ไม่ถูกจะมี error แปลกมากและหลังจากนั้นเขียนข้างใน database ได้ครับ so ในอนาคตเราจะทบทวนCRUD create retrieve update delete and list view เราจะใช้วิธีการอื่นๆของ Mongoose ใช้ find by id and update find by id and delete ใช้ find one so มีหลาย CRUD operations และหลังจากนั้นจะติดตั้งกับ React อย่างไรครับและใช้ React กับ Express กับ Mongo อย่างไรและในอนาคตใช้ authentication กับ Mongoose และ Express และ React และมี full featured app กับใส่ posts ใส่ comments เรียกข้อมูลอย่างไรจาก MongoDB และ advantages และ disadvantages ของ MongoDB คืออะไรครับ alright so with that ผมหวังว่าเรียนเกี่ยวกับติดต่อกับ MongoDB อย่างไรครับและหลังจากนั้นถ้าเกิดว่ามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ Bye everybody